Hello gagayam na imbagngal daw iti tungkal maysa. Welcome kayo manan dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ti official channel a paggapgapuan. Dagiti may re-upload a drama ama ng biyanang kan biag ti tao. Ket manen kidawag ti suportayo dito channel Jenna Almoite Drama. Manipud man nga rod kini Kapsat Bonnie saan napud no nagan tintay drama. Ngamsakbay ti amin makablawa mampay ni Leti Baldimor dita Kamantilas Urdaneta Pangasinan. Kani Joyce Ann Tamayo dita Hong Kong. Kastoy man ti kuna ni Kapsat Bonnie. Dirma ng biyanang. Sakbay ti amin kayat kumampay nga iladawan ti tsurak. Nakutungak kan medyo basitak. Kat ti matasawak no kasano ti kinakutong ko nakutkutong pay. Dimtang tay tiyempo akasla na umaak iti nakutong. Isa nagsapulak iti nalukmag anang isukatak kan kuana. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Rino anak ko ni tatang iyo, pinanawan na kon. Anya? Napanan na? Si Muro to ni si babae na. Anya? Naglukumot na dya tatangan. Tila aramidin da. Surutan man di amam, kasaritam. Ay, aywan, pagsubliya mi di balay. Sa dino aya ti balay ti babae na. Ije kabangi pa nga barangay. Asi nagkano ti skwilaan. Nagtangaan kano ti dwa nga store. Kuyogan nak ti ito dok. Imbagada nga min kanyak no sa dino ti balay jay kabit na. Anda nang ito do kanyak kiday. O sige, mapitla ang arap tagrubatak na nang. This drama is owned by Jenna Almoite Drama Channel. Paingad na kayo dito yung rinaw. Agawid kayo. Yawid mong tainam. Hindi kayo mangibabain ditaw. Tatang, anya ka din dahi tang araramidin nyo. Laklakayan kayo. Ngam kasta pala tiraramidin nyo. Bone, agawid tan non yaman tinagkurangan wano nagbasulak. Pagkawanan Mawamot ang buka basul ko kan ka. Palubusan na kaun piling. Uray talakay kan baketan. Gaputakas la aktakungan ang nagkutong. Nagsapol kan itinalukmag abakat. Agawid tayong tatang. Saan anasaya at aramidin nyo? Saan agaputalakay kan baket kayon kanina ng akat. Laklakain nyo latan tiagsina. Dakit di ko mga ginayat kayo Tama nula atawanan ti panagdinayaw. Agawid kayo kidain. Tama nga makita na kayo ni Beltrana dito. Basta glilipatan, pilaing. Agyaman ak Boni. Kunak nurabrabak mula ti imbagam kanyak asinaamon niya asawam. Noan niya ti imbagak, tung pala, Beltrana hanay. Kabukbukuran na kaon. Wani nga rod. Ay na, jak mailadawan ti kinaragsak ko Boni. Ay umay ka man. Pinagkatnakmutan Beltrana. Ay na, naglagan ka gaya matalaga Boni. Sang kaawit ka magayam. Ay kasanaw, kat natayag ka nalukmag ka. Kat siya, nakutaong kan basbasitak ng musika. Naimbag man ta kinayat nak nga uray nakaluklok maga. Laita nga raw, di kinayat kukin ka. Tana umaakaon itinakutong nga asawa. Nagkutong nga agpay so di asawam. Kaslatakong. Wani nga raw. Jakman amaw iti dayjay nga ex-kaw. Binaybayan namat ti baginan. Nalukmagmat iday. Mahilig kagayam iti tiyabian niya. Wine. Jakman amaw. Kay kayat kaw tinalukmag ababaay. No kaya rigan jay ex ko tinakutong ababaw. Kaya rigan mo tinalukmag ababaw. Anya! This drama is owned by Jenna Almoite Drama Channel. Nay, anyat kukonyo na nang. Imulmulak man dagito dinawat ko asabsabong ijibangir apurok. Ni, sabong manan, nagadut mo layo sabongan. Napunon ti arubayan iti sabsabong,
Kano anya pa dita amulmula. Wan, tapno da pangibaw inga kiti imatang kwan ako. Dagito'y ti agas tila diingit nga impaay di amam kanyak. Ay, sabagay. Husto lang, tararamidan niya nanang. Ken plano ko matagtara ken iti baboy, kalding, nuang, baka ken manok. Anya? Nagadon? Wana nakaw. Iso na lang tawang kwartak. Bastit mo di doldolin ko a kwartak. Kaya't ko nga ado ti pakakumikumaak. Kabaalan nyo nga raw, natarak na kita. Wan, nalakalaeng. Diyak kaya ti maistambay, taglading itaklaeng. May mayat no bisi akakanayon, tapno diyak masango tagladingit. Alang nga ron nanang. Ikan kayo ti paggatang nyo kara kita. Ah, ay, agpayso anak ko. Uy, basta di yung parigatan ti bagiyo Agi na nakay mo, sana puro trabaho. Wan, diyak baybay antibagek, tadyak kaya tagsakit, anak ko. This drama is owned by Jenna L. Moite Drama Channel. Agsagana ka boni, tadagasan na kajay ka anakak no madamdama. Ha? Papananbay? Sumurot ka mapan makikonstruksyon Tane, or-orayak nga agdisnudo ka nga agtrabaho. Ngam di ka matagkirinan. Ha? Di mo namnamaan ti pensyon ko. Narigat numang namnama kalatan kanyak. Agtrabaho ka. Anya? Adosam ti mapan makikonstruksyon. Ti agasawa ag tinulong. Sana ya. Wan matkat di Beltrana. Ala, ingkag digusan. Kalpasan na mangan kan. Tamadamdamalaang dagasan na kan jay kaanak ka. Hoy, bune. Agring kan. Aldawan. Oy. Ay, nasapan-sapay mat Beltrana. Nasapa nga. Lumawagan ni. Bumangon kan, tayong kaglaban. Naurnong manan, timurangtan. Sikan at yaglaba na sumrikak pa iti trabaho no madamdama. Nagloko kan. Amom analok magak. Nalakak amabanog. Marigatan ak ngagtrabaho. Napyalakan ka at anakutong ka. Naparagsit ka ngaggargaraw. Ala aguray kantanay, aldawan. Lepasampay nga umuna ti aglaba. Sakan tumapan nagkonstruksyon. Ay na, nasakit ti sikat ko Nabanaw ga nagkonstruksyon. Odi, si Kadaytan. Wine, ayan mau. Adak dito'y silid. Ala agluto kantani, ada kuko. Anyat kuko maya. Papaado akiti kwarta. Ay naadik kan iti dayta nga online sugal. Ijam man dayta Beltrana. Ay aguli mo ka man dita. Dinak malasan ni. Ala, ingka katagluton, tamabisina kon. Para kadata mo lang na ito'y numanga baka. Sana nasayaan dayta nga aramida. Wen, agsardengak tumot lang numanga bakak. Subutak ngamin tinaipaabak ko, tasayang. Beltrana, agawidak man pa'y ijibalay dagiti ang nakaw. Kailiw ko ngamin dagiti apukaw. Tapay nga rod nagdakkel tabag mo. Kwa, nagbalo na kiti pagsukatak Apay, umyan ka ni Jay. Saan? Duawon no talula siguro nga aldaw. Ay sana mabalin. Sana siyak tilok komboni. Amo ka, maum-umakan kanya. Kayat na kon atalawan. Saan mo ta? No naaramid mo timang panaw iti asawam. Saan kanya? Ha? Di kagar aramid buni. Kalpasan anaalam ti kay kayat mo kanya. Panawan na kon. Inaklagi na tanay. Nasakit ti sikat ka. Uray adarik-rik na pilitin nakmut ngamin ngagtrabaho. Ay pambarista ka talaga. Si kaman lati lalaki akasta. Nalay ngagpambar. Masadutak ko nam kit dia. Di ka pumanaw. Padasam ti pumanaw tadakas ka kanya. Jaklaim pagaraw pakasta ti pudno nga ugalem Beltrana.
Pambarang lagayam timpakita makinasingpet mo ididamaw. Kunamlan asino ka akasisingpetan ididamo dati agayan ayat. Ngamita, kasla kamutan tigray. Kasano nga roda kaya tenak ide no jak agin sisingpet alaman. Agsinatan Beltrana. Sana mabalin. One room war dito'y balay. Agtalinaud ka dito'y. Isarak amin atawakan rin daw, Boni. Kastalat kalakanakan ka, ti panangisinam kanyak. Ha? Naglaing kan. This drama is owned by Jenna L. Moite Drama Channel. Nadakalan na baboy yung nanang. Mabalinan ngay lakaw. Ado tiyag damdamag iti lako ababoy kanyak. Ay ala, ilakotan no at gumatang anak ko. Anya plano yung ay no malako amin ababoy yaw. Gumatangak manon iti taraknek Nayunak ton tigatangag tapno adumanan ti ilakaw. Sige, da kayo ti makaam mo. Dadakkel pa yung dagiti kalding yaw. Wen, panglako mo laang dagijay tanay masikugman ang dagijay babaya kaldeng. Sige na lang. Kabaalan yung matgayam tagtarakan iti kalding kas kadababoy. Kadapay nga ron imawag itay. Gumulpi ka no gumatang iti native amanok. Ala, ilako yung dagijay. Tamasukatan tumanan. Wena, adumotan dagitagit itlog. Ay, Wayne. Kumusta nga tamot na ni tatang iti sidong di simurutan na babae? Diyak mo awan damag ko kadakwadan. No kasta linipat yun ni tatang, nanang? Diyak lata malipatan tamam ka nga road. Ngam nabayagan na nakamubunak anak ko. Awanan tinasakit abakrang ko. Naklon ko ti panang panaw na kanyak. Hello, Piling. Apay ngay mawag ka bunay. Anyat masapul maw. Tulungan nak ko ma. Umay nakalaan dito'y balay ni Beltrana. Kaya't kaon apanawan. Kaya't ko na sinaan ngam di nakmet palubusan. Tengedin naklaunay mat ni Beltrana, Piling. Ang sakbay na sore iti amin. Agpagpakaasiak, tulungan nak. Anya ko magbibiyang ko kang ka. Sininaanak nga rudan. Binanawan na kon nga asawam. Tas imurot ka ni ti babaem. Sa itawag-awagan nak. Pakawan nak ka din Nagpakawanak matkan ka ni di kalman iti text. Apay di mo nabasa di text ko Ayawan ganas ko amang basa. Ay sorry ka din Piling. Sika ti kayat ko makadin na bayat ti panaglakay ka. Ikaw ang gusto kong makapiling, Piling. Ay, awan pakibiyangak kang kunak mo. Manipod din sukanak. Pinunas ka mo iti puso kan panunot ko. Piling, ay ayatin ka. Nasing-singput kagayam nga dayaw ngam ni Beltrana. Sige, bye. Hello, Piling. Hello. Awanay. Kasano nga ta dahito yan? Diyak kayatan ni Beltrana. Kaya't kung tagsublikan ni Piling nga asawak. Anya ti aramidag. Apay alimlim tagdagita matambo ni. Nagsangsangit Sinangitak ti sitwasyon ka. Ti kasasaad ko iti sidong mau Beltrana. Apay, anya ti problema iti panagdanata. Ang sinatan, kaya't kaon nga ilintag ti bidot ka. Isa palubusan na kuman apumanaw. Di kan ay ayatan. Kasta? Ay, agpungot ka man ay. Kunak mo't adi ka agsasaoy iti pakabusurak tapumudot tilapayag ko. Kastala ka na yun ang tiyar aramidam kanyak. Kita man to'y buok ka. Naging pisan, gapu iti kapupungot mau. Ganabam Kunak nga bin ngagpakalbo ak ngam di mo mat kayat. Ay saan? Agpakalbo ka? Kahit
Anya ngayon ti pungutakan ka, Dorbab. Ay, hindi ladamo na singipot ka. Gamit di agbaybayag. Rimuaran ti pudno nga ugalim. Nakalas ti aramid mau. Basit la kamalik kabilan nakadagaws. Ay, kat lumaban ka. Ano ka ba alam? Gaputan ako tungak kastalatan ti aramidem kanyag. Gaputan dakkel ken nalukmeg ka. Amom nga may nga awan ka ba alaken ka. Isa natured ka amang ismol kanyak. Kasano? Iparupam launay ti saan mon a panangayat kanyak. Naupayaken kan. Kapoy tinagalas nga ugalay. Saan aya ati agasawa? Kat saan la ati napintas nga ugali ti ayaten na? Ayatem pati tinaalas nga ugali na. Kasta ti agasawa. Makaay-ayat. Ore awan. Nita, Ay, natatabuok ka. agyaman ka. Taputlat aramidakan ka. Numapunuanak, ligisan ka akas lakotom. Hello, tatang. Nakalagip kay mo't ngimawag. Rinaw, anak ko. Umaydak man alain, iti balay ni Beltrana. Pang-aasyaw. Ha? Apa yun? Yak kayatan ni Beltrana. Nabayagin akayat ko sinaan. Ngam di nakpalubusan. Kaslak labalod dito yan iti pampamayan na. Anya? Inawagak edi ninanang mau. Ngam di nakmat pagan-anaw. Di nakpampansinan. Tado nga minan ti pakakumikuman na dito, tatang. Ado, nagtimula kan dingwan na apang ibukbukbukan na iti atensyon na. Tulungan dak, anak ko. Umaydak iyawin. Pangasyaw. Kanayon nakakabilan ni Beltrana. Sige, kasaritak ni nanang, nonyat makunana, tatang. This drama is owned by Jenna L. Moite Drama Channel. Agbabae, kalpasan na, agpariskyaw. Ada ka kastan? Amangan no marigatan ni Jenny tatang, nanang. Amangan no pudno akab-kabilan jay babae na. Kat lumaban na. Limal lalakyan nga, awan baal na. Dakkelmot nga main kan nalukmag a babae jay babae na. Sang kabit-bit na lang ni tatang Kagungguna na Ganaban na Apitan na tibungat aramid na. Nanang. Adakan ka no tulungam. Ngam no siyak awan ganas kaw. Awanan pakibiyangak kang kwana. Kano mariskiom. Pag naida mo ni Jebalayaw. Sana dito'y balay. Tadyak kayat nga awatanan. Anya? Naimbagang orasyon, nana. Ada ka din ni tatang? Adamat. Apay ka di? Kwa? Umay ko kumasukuran. Tada ngamin okasyon ni Jebalay. Kasapulan may ti presensya na. Sige, ngam koyo ka. Dua kami nga umay. Ha? Sanay. Di kan sumurot, Beltrana. Saan da ka kasapulan ni Jay? Nakarit ka itang agsasawa. Gapota at datoy anak mo. Kunamatlan asino kan ngagsasaw. Awan karbo nga mamang lapod kanya kiti sa di naman nakayat ko apapanan. Ta saan kang asawa? Saan asikat ti legal nga asawa? Ha? Alan na. Ikuyog kon ti amak nga agawid. Agsublin tumot lang ano pa. Ala, makamuka. Ala, yawid mo lang tamam. Total, sadot mo lang. Nagrawat pa'y. Nagkutong ngam nagrawat. Hello, Pileng. Kumusta kan? Nasaya at lata always fine, bune. Sakit saan na fine iti sidong Raja Beltrana. Sorry manan awan. Pakawanan na kuma no nailaw anak ang nagbabae. Agbalbaliw akaon. Nasaya at mata, nagbalbaliw kan.
Kan may sarumbang lang agbalbaliw kan, talakay kan. Wen nga raw. Iso sorry talaga. Wen, napakawang kan. Ngam sure, itajakon kaya ti adda ka balay na. Ha? Nairuama ko ngagmay maysa. Saan nakakomportable no adda kadwak dito'y balay. Ay, apay nga ay. Kat balay tamot adwa na ito. Wen, ngam dakdakkel malat gastos ko dito'y idinagabrodak. Jela sa nga pulo ayero ten-share mo ide. Ikatam ano kaya mo? Ha? Ala, pumanaw kan. Naragsaka kon kadagitay aywan nakamula kandingwan ko. Rik na tibo nga tinaramid mo kanyak. Di ka madanagan ta napakawang kan. Angam, saan ka na maawat dito'y balay, bunay? Ala, ano sa nyo tiyag na dito balay tatang? Pasensya kayo, nung naariwawar iti apo ko yun o nagduma. Ay waman jay inam anak kao. Ibagam taawatin nakmanain. Inay ayo koon. Nakipagpakasyak pa ya. Ngam talaga natangken ti panggedeng na. At dan samot ngamin lalaki nan. So adin akon kaya at anak kao. Sana maramid ninanang ti kasta. Dagiti dingwen na ti love na itan. Jak maumang agkidaw iti pamakawan iti inam anak kao. Patsyag mapakawan naktumot laeng. Wana, ay aywan nyo lata ni nanang tatang. This drama is owned by Jenna L. Moite Drama Channel. Hello, Pileng. Inyagan kay ti ukraken saba. Paboritom na kita. Saan? Ay, kagat-gatang ko matiti ukrakan sa ba? Kita madagajada jarabaw ti lamisaan. Kagap-gapok ngamin ije palingki itay kay. Ay, Madadaal mo laeng, tasisyak lamangan. good. Irip mo na, Pileng. Ay, napuno mo tanjarep ko. Yawid mo day tata na imbag lang abas tuyo. Ay, ne, addan tayo ruraya ka gumatang iti baboy ko. Malala, pumanaw kan bunay. Tanay, di ka masangaw. Di ka paspasali dito, adda bisita. Kaslak la pimpiman no kasjaya mapanak iti sigod da balay mikan ni Piling, tadinak matan pampansinan. Magisarita man ngan natamnayan. Uray ka sa no ti panangayayok kan kwa na talaga jakon maaluko itirik na amakisinubyan kanya. Ngamuray no kasta sa anak lata mapukawan itinamnama. Namnama aklata amaawat naktumatlaang kat aganosak tadakkel tinagbasulak kan kwa na banag apagbababawyak. Alakastan, tagayim mo, Bonnie. Ala gagayam di tanti nagpatinggaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para iti script kaniti drama to gayem yo, Jenna Almoite. Isagsagot mo't lang kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you akanayon kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. Manang Biyanan! Hello gagayam, kumusta kayo manan? Naimbag nga oras yung amin nga wan labas. Welcome kayo manan dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Manipod man kanikabs at masong saan napod no nagan tintay drama. Ngamsakbay na makablaawa mampay the Remedios Orpilla Surita from Alcala, Cagayan Valley. Laureta family iti barangay Salpad, San Nicolas, Pangasinan. Ken Co family from Alfranco. Kastoy man di ko na ni kabsat masong. Dear Manang Biyanang, aday di inaram ko ababalasang. Dua idi tinaram ko. Tano sino ti mo na ang mga klon kanyak isutikal laysak kinun ko nak itinakam ko. Tapno nalawag ti amin, rugyak ti agsalaysay. Nay, papanam masong. Kat kasi ti sigod, inakagaram nanang. Nay, dua mo't asabong day ta nakaparabaw di talamisaan. Isagot mo day ta dua asabong iti ararmam. Saan? Dua babalasang ti pangtudak ka ito asabong nanang. Anya, dua ti armam.
Ay nagloko kan. May salaang termom Ada ka kastan. Adda nanang, siyak dayta. May mayat no duwa ta armoin. Tano bastidon nak ti maysa. Adda pa'y tay maysa. Kumporme no asino kadakwada ti mangayat kanyak. Ibatik pa'y tamay sa asabong. Numalpasa kay Jabanger, sublyak to dayta. Tasarong karak mat tay maysa, nanang. Agar aramid ka. May salaang termom Di mo paggigiddanan. Una umpay ti maysa. Tano di nakakayat, isublat mo mo di maysa. Saan Didak ka di isuro. Taamok tar aramidak, nanang. Awan ti rumswa aparikot. Namnamaan nyo dayta. Sabong parakin ka, Aysa. Agyaman nak, masong. Sumrak ka. Ay, agyaman ak, Aysa. Nagpintas mat dahito asabongan. Ngam inton maminsan, di kan aggastos para iti sabong laeng. May mayat pa'y siguro no prutas, wano natin ti pangigatangam, tapakairanudan pa'y. Dahito'y sabong kat malaylay laeng. Sayang. Ha? Oh, sige. Bayam, taintun maminsan. Dakkel to asan dya tigatangag. Aywan, kasanungay. Adda ka di mo't lanamnamak. Aklo na nakadeng. Narigat kag dardara sudos masong. Nang runakit ado ti makit-kita kajak magustuhan. Ha? Makit-kitam nga. Ti panagbisbisyom Kanayon kamot amapan makiin-inom kan makisugan. Pasaray lumabas ka dito'y balay anak kaigpil iti manok apagpalot. Ha? Apay? Di mo kayo tikas tangar aramidag, Aysa? Manjak Uray asino mat siguro a babae. Talaga ang maupay no kasta ti makikita na iti lalaki nga agar-aram kan kuana. Ngam no ikatagdag ita abisyok. Kaya tanak. Wen dakkel tinamnamam kanyak. No, agbalbaliw kan. Idyam amin abisyom. Makitkitak pa iti panagsunsunal mo iti istorno ko. Uray la iparwar mo pa iti agong mo ti asok ti sunal mo no ko. Diyak ngamin kayak ti makaasawa iti agatrungrung masong. Isa ang maawatan na kuma. No talaga ngay ayatan na. Ikatumdag ita abisyom. Tadyak kayat. O anya. Maikarim ang maikat mo dagita abisyong masong? Ikarigatak, Aysa. Paraken ka. San abiglaan, Anya? Inutag, Wan, tinapatag, maikat mo. Ni Aysa? Wano to'y arak? Arak? Wano ni Aysa? Ay. Nay, masawng. Anyat kukuam. Buti mo ti arak kan akin ladawan day tada di talamisaan. Nay, ladawan mo ni Aysa day tangararmam. Pagpilpilyak nga rod to'y bagay. No anyat pilyon na kadagita nanang. No kabailak nga tanga iwaksi ti arak. Anya? Ti kayat ngamin ni Aysa. Kat ikatagdag iti bisyok nanang. Kat padpadasak to'y bagay. Kurang mo day tayong parabaw mo di talamisaan apag pilpilyam. Kurang mo't iti manok kapag palot. Madi ano paggigiddanak nanang? Ininot mo't Sagay sapay laang nanang. Naimbag na oras mo, Lerma. Sabong para kang ka. Pasensyakan. Ta medyo nalaylay basit. Tawan kamot ngamin idikalman. Adda ka nun napanam. Imay ka kanungarod idikalman masong. Ngam nairanama ngamin nga adda napanak. Ala, sumra ka. Agyamanak, Lerma. Ala, yeg mo dagita sabong te parabaw ko pa'y ladi talamisaan. Makanla ko mga minti ginatang maun, ta meriendaan ta. Uno saan, karne, talutwa kapag sangwan ta. Ha? Ala,
Intun maminsan, Lerma. I love you talaga, Lerma. Kaano nga aklunan nak? Adamag na damag ko. Dua kami kanu mangararmam. Pudno aya. Ha? Oo ay. Aklunag. Ngam saan mo siguro apa ng loko ti kasta, Lerma? Ngamin, awan pa'y matnubyak kada kayo. Tawan pa'y nangaklun kanyak. Kan may sa, agal-alanganan akin ni Aisa. Taadumot ti kondisyon na. Anya? Agasam ta pa ikat nga amin na bisok ngay. Kasla nagdakkel ti maksay kanyak no kasta ti aramidag. Naimbagken ka, tawan kondisyon mo, Lerma. Ay, wen No kaya mo, suportaran ka kay di pa'y kadagiti bisyom. Ha? No kaya mo, regalwan ka pa iti pang palot a manok. Anya? Agpwesaw? Wan, apay di mo nakita dagiti tarakan ko di talikod ti balay. Pasig apang palo dagi jay. Tarakan ko dagi jay. Ilaklakok ngam no si kay regalok. Ay na, ay kat, aklunan nak nga rodan, Lerma. No aklunan ka, di mo nga tarmunan ni Aisa. Saan na? Adda ka nga rodan. Sikan at asawaag no aklunan nak. Idi pa'y lako mga aklunan ka ngam. Kasta mga mintindanon da kanyak. Asan la ka no asyak tararmam. No aklunan nak, sarda nga ako na isa. Sikan, ti pa may sak. Sige nga ron, aklunan kan. Ta saan ka mo't anarigat nga ayatan ta, gwapo ka. Kandi ka madanagan. Sana kakas ka ni ay sa alapdan na ka nga agbisyo. Sa baliak, suportaran ka kay Dipay. Ano kaya mo? Ay na, nagmayatan. Sige nga rog, datan, Lerma. Ayos na nang. Nay, abay, anyat pa karagsaka, masong. Abdan na nga klon kanyak nanang, ni Lerma. Lerma nga, jetong itira. Ninanang mo, diyo ka di sasawon di kasta. Tung itira nga ibagbagayo mo. Gawam mo, nabisyo mo't at talaga day jay ababay. Sana balen Tinapatag, suportado kanyak nanang. Sana kas kini Aisa, nga ipasardeng na amin na bisok. Oho, nagrigat tigas jay. Naimbag ni Lerma Tanakunana pa'y asuportaran nak. Ada pa nga rin intid na manok ko. Day jay man impagod ko jay po unti arimando nanang. Ha? Suportado kan ka at apadam anabisyaw. Oran niya ditan, basta kinawatan kami, mayat. No siyak, mas kayat ko ni Aisa ngam day jay alerma. No da kayo ngam siyak, ni Lerma ti kayat ko. Ta saan apakipot? Saan akas kina Aisa apakipot? Nagado kondisyon na. Nakamakamo ka. Basta siyak, mas kayat ko kuman ni Aisa nga agbalin a manugang ta na ang babae. Nasingpait. Ni Lerma tagbalin ang manugang yun, nanang. Lipatan yun day dyan nga Aisa. Nung kasta, sinardengamon nga arman ni Aisa, insan masaong. Huwan insan, tapakipot mo. Imununan ni Lerma nang aklon kanyak. Isuan ni Lerma tinagasat. Kat mabaling nga rod nga armanan ani Aisa, tas sinardengam matang. Ha? Katwara. Saan mo ta problema dahi takit, insan? Da kayo tagbagay. Tagpada kayo nga awan bisyo na, insan. Siguro, no armam na Aisa, aklunin na kadagos, tawan bisyom. Kasta nga mintisap-sapulan na iti may sa alalaki, gayt. Kaya't nga ta? Kat sa anak mo't agwapo kasing ka, insan? Kat padasam lata, insan. Awan mo't pakibiyanga kiti dayja babain. Tanilerma itan ti ayang ti atensyon ko. Diskarte mo daydan insan. At nabisitam, ay sa anak ko. Sarungkaran na kakano ni Edmond, akasinsen ni Masong. Dek, yapay, di mo ko na ay napampanunutom pala day di ang Masong. Kaya nay, adan nubya na. Naku na nangamin, anak kasagana ng agbalbaliw para kanyak. Ngumadamot sa balinan. Di na siguro kabailan nga ramidin ti kondisyon mo kinkwana. Iso ajay pada na anabisyo, ti inarim na. Baybay amon da siya tao, tasan kayo nga agbagay?
Kayat ko kuman ni Masong nagbalbaliw tatang. Ngam adamot gayam sa balinan. Lipate mo. Need mo latan entertainer. Naimbag pa na takasinsin na tanagagat ka na singpag. Awan biso na. Tatang, Ala, rumor kan dito silid mo. Takababain no pagurayam iti mabayag. Inkasangwan ni Edmond. Anya, ikasar mon tinubyam. Kawam mo urnong mon sa Masong. Ada urnong ni Lerma nanang. Anya, jay nubyam ti paggastusam ay di ka lagbain. Iso mo tinagdisno daw. Imbagak ngamin ngawang kwartak. Anya, Agsaga na kayo. Tadumanon tayon iti kabiitan a panawoy nanang. ay nadali jay kwarta pagkasarta ko Mamasong. Anya? Apay Lerma? Nadisgrasya, naabak. Naabak iti? Naabak iti pusta Na- Iso di ta pala makapagkasara. Ang magdun natalatan no kaya mo. Kat, no kaya mo, dituyan balay ti pagnadanta, tawang magkadwak ditoy. Sige nga Rod Lerma. Sikat makam mo. Aywan, agdalakad ko ita. In kami ko mamakipalot. Ilaban ko man di in regalom amanok kanyak. May kawan sayang. Noawan ko malakad ko, sumurutak kumangam. Naira na mga min nga dalabam mimot. Ha? Laban nyo iti. Iti palot mo lang, Oh. Dumayo kami iti sa bali a lugar. Idayo mi dagiti manok ko. Aya. Sapay ko mga rod ta mga bakta. Wen at iti kwarta pagpustam Ay, na. Das data? Ha? Ay, maaduda ito yun, Lerma. Ay na, agyaman na ka. Sa anak nga agbabawi, anang aram kain ka. Basta lalaingam, tapno mga habak ka. O, Lerma, agtriple na ito akwarta no sumangpeta. Nana, da kayo kumati may isang nga sponsor nga alaan mi inton agkasar kami kini Edmond. Ay, no kasta. Inaklon mo ni Edmond balasang ko. Wan nana, tanapas nakmat nga agaram kanya. Ay, wan. Awan makunak iti day ka anakak. Nagagat ka na singpert. Awan pa'y bisyo na. Dayta tinangayatakan ko na nana. Ay, kamayat nga rod ano kasta. Talagang agbagay kayaw. O sige, kayat ko tagbalin ani inang yaw. Agyamanak nana. Kat, kumusta matan ni Masong? Aday je balay tinubyan na ijay dangag na ed. Di man nagaw-awid dito yan. Bisin sa ngamin unay nana. Ay, wen Bising agbisbisyaw. No kasta, nagtultuloy ti pa nagbisbisyo na. Wen isulat ta ti aramid na. Takasanaw, agpadadamot iti asawa na. Agpadadaan na bisyaw. Anya? Dayta ti pagsapulan da, ti panagsugsugal da. No mga bakda ada kwartada. Ngam no maabak da ay kaawang kwartada. Ngam kanayon sama ngamin ti panangabak da. Wen kano nga rod. Angam oray pay. Diyak kanunungan ti kasjay nga aramiden da. Kunak no agbalbali wan dya anak ko. Ngamay na, kimaro mo taramid na. Kumusta nga, insan? Kastoy, naragsak, insan. Siga nga, kumusta ti dandanin mga sawa? Naragsak mo tayo, insan. Da kayo ay. Apay, di kayo pala agkasal. Saan mi na masango da ita? Busy kami niti pagkwartaan mi. Madumot ka nun titarakan mo amanaw. Wala. Kat no napalaulawan iti manok di balay mi. Mahilig mo ngamin di asawa kiti manok. Iso nagpadaan min Sa anak nga agbabawi anang harang kinkwana insan. Ngamin, agkaalaan kami. Kat no manipod nagdin na kami. Kat di kang pulos nagapapa. Aya, kat talaga nga rod, ada kayo tinaikaray para iti tunggal may sa insan. Wan siguro, insan. Da kami siguro timako na a perfect couple, insan. Lakay, umay da ka nugatangan ng dagiti tarakan ta ababoy inton bigat. Kasta yan.
Nasayaan nga raw. Tapno madispos tamot amin ang kat gumatang tamanan iti at ado atarakanin ta. Wala kay. Naku na ti bayer ano maminsan. Nainayunan ta kanu ti taraknan ta. Takurang tilakot ta. Sige, awan problema iti dayta. O reg tarakan ta iti manaw, basta gatangin ta. Wen, regular a customer ta dagi jayan lakay. Iso asigurado daytan. Akin lugan iti nakaparada dita sango ti balayaw, kaka. Ay, lugan dahil sa akin Edmond kaka. Ay, imbag man. Nakagatang dan iti lugan da. Wala, taday, kasapulan da ba iti lugan ay tapagbunag da iti lako da ataragan da. Aya, ay nanaimbag da pay. May mayat madlat biyag di anak mo ta nakaasawa iti baklang. Anya abak nang, awanan atay lugan da. Nailako dan. Kita ron sapay madagitay lako da aman manok apang palaut. Awanan, nailako da aminan. Yan ya, hapay ngay. Kano agkaraabak dametan iti sugal. Nagpadaan da sugador, iso nga awan maururnong da. Anya? Iso ang napimpintas nga amang tibiyag da ay sa ken Edmond. Tawan Apolos, bisyo da. Ada problema bakit? Anya day tamasong. Nakautang kat problema ko na pagbayad ko. Anya, api ngamin ngay mutang kan o nam na mapagbayad mo. Among mangawan makukwarta kon. Takanayon mo tipan nakaabak kon. Oras siya nga rod. Apay ngay. Agpadata mo ito nakalayon ang maabak. Problemam daytan amasong. Mind your own problem itan. Naglukom. Nagbali o talagang dayta alerma. Manipod awan makukwartamin. Simmabali mo't ugalinan. Awan mo't pakibyangan na kanyakon. Sana babalin. Masapul ang makapanunot akiti pamuspusan. Tapno makabayad akiti utang ko. Mangkita kiti mabalin ko nga ilako dito'y balay. Nagkuna nga ilakom dagiti appliances diti balay. Apay, sikatigim matang kadagijay. Sorry, Lerma. Dahil talat na panunot ko na pamuspusan. Di nakmad ngamin tulungan nga agiremedyo iti kwarta. Kat, ayan tinaglakwam. Imbayad ko na iti utang ko. Anya? Nagawan maababain mon? Aglako ka iti saan makukwa? Kukwata mo dagijayan at agasawa tagat nga rod. Wan, ngam saan ta pa nagkasar? Isong awan pakibyangam ka dagiti kagawaak diti balay, nawatam! Iso ni Masong, titaglo. Pudnugayam anataer. Ne, at damot kadwa masimang putlerma. Wan, ingkagdigos, kalpasan nagpalis ka Masong. Ha? Apay? At dapapanan nyo ka ni titaglo. Ala, darasam. Kuyugam, tadyak masangot imang kuyug kan kwa na. Ingkayo ag shopping. I-shoppingan na kay di gamit mo, apay di mo kayat. Anya? Mabit man lang, nana. Apay asimrek tayo dito hotel. Anyat kuwan tayo dito. Idagasta dagiti gamit ko. Rumwartan to no madamdama. Ala, sumrakan. Tagi na latabit. Sa tarumwar no madamdama. Kukwa. Mabit lang. Urayan ka ni Jerwar. Umay kakit din. Apay, saan ngayon baga ni Lerma ti may papan iti utang na? At da utang na kanya. Katsika timbayad na kanya. Anya? Dinakan! Nagloko po na dyan, Lerman. Tilar aramidan na. Ang supli ka dito, oy! Karting aktiruman dito. Masapul ama itarayak day taabakay. Tilar aramidan, Lerma. Apay ngay apagbayad na kiti utang mo. Kinlakom tupay dagiti kagawa ka di mo yung pakpakada kanyak. Iso ngay naramid kumatikas jay Ganapay ngay tarayam. Kasanon ngay jay utang ko. Alayo kung dagiti kawis ko, tagawid akon. Pumanaw akon dito balay mo.
Siyak mo't ipagbaybayan mo. Makammo ka ah. Awan na sakit bakrang ko. Total na umaak mo lakang kan. Anya? Ngamne, di ka kundi impake ah. Di kagbalin nga graraman masong. Ta di may ka nagnagditi balay awan na pulos awit mabadom. Ginatang ko amin na badom, laglagi pam dayta. Simangpet ka dito nga ima-ima. Isa pumanaw ka nga rod nga ima-ima matlaang. Anya? Kat pangusaram mo't laang ngay karagiti badaw. Kat pang lalaki mo't dagijay. Baybayam laang. Tanoadan tumanan boyfriend ko, ipausar kunto kang kwana. Anya? Kat, nagsina kayo nga rodan. Una lang. Saan kami anaragsak awan makukwartamin? Ay, haan niya nga ron ngay. No saan kayon anaragsak iti tunggal maysa. Awan mabalain. Nagdarasudusak nanang. Kamali, ti pinili ka babae. Di pada ka na biso ti pinili. Ay, wag nga roda ah. No inaramid mo kumati kondisyon ni ay saken ka, nga agbalbaliw kan. Naragsak ka kumaitan. Nagbalbaliw ka kuman. Wan nga ron nanang. Awan gayam tinasayaat nga itden ti bisyo. Ay, wan ah. Pudno dayta. Angam saan pa'y anala daw ti amin, anak ko. Adda pa'y gundaway mo ngagbalbaliw. Inkarigatak tinagbalbaliw, pinilit ko tibagik ang nangiwaksi kadagiti agrurutap abisyok, tadyak kaya tagnanayon nga awan na pinta sa turong tibiyag na. Inka gumaak tinagsapul iti permanente at trabaho, kaya't kaasinanay kat kumat dagiti bisyok. Kat ita adan sa bali anobya kat nasingpet abalasang, kat umadanin ti panagkasarmi. Alakastan, tigayim mo, masong. Alaga gayam di tanti nagpatinggaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. And your nose para ti script kaniti drama to gayam yo, Jenna Almoite. Thank you manan kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. Manang Biyanan! Hello gagayam, kumusta kayo manan? Sapay kumata nakaradkat kayo akanayon. At manipod ka ni Kabs at Perling, saan napod na nagan tintay drama, nga makablaawa mampay, da Edna Failano, dita Hawaii, from Claveria, Cagayan. Sheila May Lazaro, dita Pinto Alfonso Lista, kan dagiti dadakkel na, kan Benitez family. Kastimanti ko na ni Kabs at Perling. Dear manang biyanang, nabayagan na baluak ngam idibin maketak nakalagipak. Kaya't nakiasawak manan itipadak metlabalo. Nakatumpungak itinasingpet kan nagagat nga sawa. Kaya't gapoy tinayta, imabusoak. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Uray saan kayo kuman ang mga sawa, tatang? Apay ngay alap nanak ang mga sawa kat ubiingak pa'y mat anak kao. 65 ko laeng. Ay, ayos lang kumamit kanyak no mga sawa kayo manen. Ngampilin niyo kumamit asawaan niyo Apay, di mo kaya't ni nanam apirleng apara kanyak anak kao. Jack Corsonada ti style na. Na arjun abakit. Di kolor amin apasit ti bagina. Di kolor ti buok na. Di kolor ti kuko na. Pati kurimat-mat na nakat atibdug tapi nasilpon na. Isulat nakita ka bakit akasjay. Sumat itan ti kasta anak kao. Bakit man kan ubeng? Ada karbengan na agpapintas. Ganada na kay baga kanyak tatang. Sadut ka no at talaga ni Nana Perling. Saan nga amin ang may danon kan ka kat agpaysaw anak kao? Amumatan nagiti tao. No adda apal da, tila ibagbagada pamadakas da iti tao nga apalan da. Saan lamay may sa tinangibaga kanyak? Aduda. Basta ay ayatek ni Perling. Uray anyapay da kitang ibagbagada kontra kenkwana. Ngam, amangan numarigatan kay to tatang. Anya ko mati pakarigatak ngay. Mayat kit di at da katulong ki balay.
At danton para dalos kan para luto ki balay. Tanos mang petak nga agpasada. At dan makan asang petak. At danton para lutaw kanak kao. Grabe mo't dagita at tao. Nalaing dangag patakas. Ala, baybay amon nagita at tao perleng. Di ka madanagan. Taurayan niya ti dandanon da kanyak. Sa anak to ang maupay. Ay ayatin kalata. Awan ti agbaliw kanyak. Agyaman na Kardo. Naggasatak at talaga tasyak tinayat mo. Sigurado ang naragsakak to iti danam. Wen taamin na panagayat, ipaay kukin ka. Di kanto pagsangito na pulos. Agyamanak, kud kasano, agkasarta ka diin Kardo. Wen ikasar ka, oray simple la kasar. Gumatangak iti baboy ang maparte, intong kasarta. Umdas mat siguro, tali maababoy anya. Anya, ay nagadun ngay, kan maysa. Apay, adda paggatang mo ay. Adda di urnong ko akwartak, hangam kurang. Iso nga ilakok di nuwang ka, ta inayon ko apaggatang iti baboy. Saan da nga minunay, kayat ti karnit nuwang ditaw. Ay na, jay nuwang munti partyam, tapno saan amaksayan ti urnong mo. Anya? Kan saan tan nga agawis iti adu a tao. Dagiti lapada ta a senior citizen ti awisen ta. Tabas sitlat kanun dagiti senior citizen. Anya? Sayang ti adu asagana. Gastos la dayta. Idulin takit din no adda masobra. Ngala sikati makaamaw perleng. Apay, sigurado kayo makatulong kayon to iti agbalin nga asawa yun, nanang? No siya, uray saan kayon makiasawa, takababain laeng. Agsao ka man ako na akon si Kareya. Pangaasim tadi ka agbalin akon trabida. Maumuma akon dito'y balay. Iso apumanaw akon. Ha? Sumanao ka balay. Iso apumanaw ak man laengan. Makiasawa akon. Kasano? Kat di kay mga... Wen! Sadutak no sadutak. Awan maitultulong ko. Awan amok at trabaho dito'y balay. Sana bale? Tagtalaw akon dito'y balay. Awanan ti problema, Maria. Katbayam ano kayat naman ti makiasawa manang. Uray lapdan ta no talaga kayat na. Awan maaramidan ta. Ay, wan nga ron. Uray kumaano, agbalbaliwan. Kababain iti agbalin nga asawa na. No, saan nga agbaliw ni nanang? Sapay na singpot sa kano dinobyo na. Kaasimot ti agbalin nga asawa na ano bilang laeng. Unay mo't ngaminan ni nanang. Manipod ubing ta, kasjayan ti ugali na. Inan under na ididay di tatang. Saan nga agtrabaho apulos iti unag ti balay. Wan nga rod. Kanti madi, at dapay bisyo na. May maglakid din Taday di tatang ti imalaan ta iti ugali, manang. Kardo, alaam man ti charger ko tanay malublubatan to'y cellphone ko. Adamat dita ti charger mo. Masadutak nga rod ato makder. Nakaidaak dito'y sofa. Darasam Mabit lang nga raw, perleng. Darasam tama nga nuag off to'y cellphone ko. Oh, adto yan, bakay. Pakisaksak mo mutin alakay. Tanay jak magaw at ti saksakan. Nala, yag mo nga ron ta cellphone mo, perleng. Dasaya at mo, tanasapa ka asimang Kardo. Gimatang ka iti karnit baka. Wain, perleng bakay. Sige, lutom nga rodon, tamabisina kon. Sige, ayaban nakto no nakaluto kan ta ituloy ko abuyaan tay buybuyaak iti cellphone ko. Sige, perleng. Darasam tagluto, tamakasidsida at talaga iti karnit baka. Kaimasam tagluto, Ni, tatang, da kayo mataglablaba. Ayan ni nanang ko, ayan. Nakaturog pa, Ria, balasang ko. Napuyatan nga main. Anya? Anyat na
nakapuyatan na. Cellphone? Gagangay na, taday talat libangan nan. Ay, una yan ni Nanang. Di la mabain iti aramiden na. Agasam day ta. Agpasada kayo. Ngamda kayo pa'y lati ang trabaho dito'y balayo. Da kayo ti aglaba, agluto, kan aminan. Anyalat kukuin ni Nanangan ngay tatang. Sige, siyak ditan tatang. Sublatan kayon nga aglaba. Ay nasana yun, Rhea. Siya kaon. Masit la na ito. Siya kun tatang. Siyak pa'y kati mabainan. Gapoy ti aramidan ti inak. Ala, sublatan kayon tatang. Day, adda ka mo't gayam, Rhea. Wan tay mayak naglaba. Tapatudunan nyo mo't ti asawa yung aglaba. Kat mabambanog lang arudan nga agtrab-trabaho. Di kay lamabain iti kastang aramidan nyo. Anyalat makuna ti anak na kada kayo ngay. Ay na, nasingput ya asawak. Saan apulos nga grek-reklamo da ijay. Ngam di yung mat abuswan ti kinasingput na Agabuso kayo mat. Man-manon ti kasken ni tatang Kardo nga asawa. Iso adi yung abuswan. Ay na, ay ayatin nakunay ni Cardo. Amin nga ibagak, wun amin kankwana. Iso apatyak, adin tumauma kanyak ti may kadwa nga amayaw, anak ko. Apay anala daw ka itasimmang pat, Cardo. At ang amin nangarkilay tilugan, iso nga intulod ko pa'y ida, baka Siguraduam lang ajay lugan ti inarkilada. Saan asika? Anyakan sa amumay tas ka lang ti babae ti biyag ka o perlaing. Anyat amok ngay no adda palimod mo. Ay nabakit si kalaeng ti ay-ayatag. Kan may sa lakaya kaon agbabayak pailaang. Ay na, ado ti lalakay a babaero. Kano ado ti amamok akasta. No kaano alim makayda. Isumot ti panagbabae da. Kat anyat insangpet mo amakan wan numasida. Tay paborito mapasayan Nasayaat. Madamdaman ton alutwam. Tamasahin nakman pa'y. Ay, nagsakit ti bukot kan tel-tel ko. Itay pa'y lang urayan ka. Ngam nagladaw ka matasimbang pa'y. Pasensya kan perlaing. Mabitla nga raw tagpulisak sa kan tumasakyan bakay. Ay na, madamdaman nga agpulis ka. Masahin nakpay, tanasakit una yun ti bukot ko. Anyamutin, nagapgad mo tinamay amon iti masida, Cardo. Kastaya, saan mati ko nakabakay? Saan mo't nga? Nagapgad nga road. Ingagaram sa mo tapno sa anak ang makasida. Nay, saan mo't Idoblem nga iluto. Nagapgad. Nayunam iti danum na. Ayaban nak numabalinan. Makapaawan ganas mo ti kastoy. Kumusta mo't nga tanti panagdanadana ng kantatang Cardo manang? Kasye Nagasat ti inatakin ni tatang Cardo. Tanasingpot kan nagagat. Uray agil iladlat kukuan di inata. Saan na nga ungungtan? Anya? Nasingpot nga minunay. Iso nga agruam ni Nanang. Isulat sarsarita ang dagiti kaaruba da ijay. Pasaray bugkawan na pa'y kanon ni tatang Cardo. Anya? Ay, kababain nga rod ano kasta? Dilagbain ni Nanang. Awan lang nga rod aramiden nan. Ta ultimo aglabakan agluto. Ipatudun na amin iti asawa na. Ngamkas jay pa iti aramid na. Anyan? No apay ngamin nakas di ni Nanang. Naturay launay ngamin. Malagip ko iti ubing tapay. Uray di tapay kabaalan ti aglaba. Pilitin na ta nga uray manulat tawon ta iti. Wen nga rod Saan tapay nga agis eskwela iti? Maasyan mo't day di tatang kadata. Iso at tulungan na ta nga aglaba iti. Nasingpot mo't lang amin day di tatang. Iso nga anderin ni Nanang. Ala, sapay ko mata makapanunot to ni Nanang. Uray kas di ti ugali na. Inatalat ta day chay, Ben. Saan ta arumbang aguraan? Wan matkat di amanang. Diyak matkat di gurkuraan. Madilaw ko lang ti madi nga ugali na no daduma. Ni, adakay pa'y mo diti balayo tatang. Di kay nagpasada ita?
Madamdama anak kau tagluto akpay. Ken lepasik pay jay lablaba ak. Ni, apay, di asawa yung ngay. Apay asaan nga iso ti paglabaan kan paglutuan nyo? Maululaw, isa bayak nga ginana. Anya? Ay, manipod samot nagasawa kayo ka di nakapay inlutuan kan inlabaan tatang. Ha? Saan mo't isa o taglot-lotaw ka naglablaba. Italaang asaan ta maululaw kat nga raw. Nakaluto kan, Cardo. Pabisina ko. Perling bakit? Adani nanay nga anak kau. Di mawas. Ay, nakaluto kan, lakay. Ay, nan, ituloy ko ti agluto no saan ka pa'y analpas. Ala, siya kun bakit? Takunam maululaw ka. Saan? Ay, uwan nga rod. Ngam ikarigatak para kan kalakay. Ay, adda ka mag-ayam na net balasang ko. Naimbag man, mawas ka dito'y balay. Ay, Kasasauna ka tainam anak kau. Sung batang mat uwan nana. Mangan ka dito'y balasang ko. Ay saan? Pumanawak mo lang. Sige, mapanakon. Ne, tatang. Kitaan nyo ti salon at yu Di yu abuswan ti bagiyo. Aginanakay mat. Saan na puro trabaho. Sige, mapanakon. Why, anak kau? Naglastog mo't nga agsasauday nga anak mon. Pangpangagan naksamot. Saan? Si kakit di mo. Jak kurso na dati style day nga anak mo. Kasla pagparangan na si kaamin tagtrabaho. Nga awan ar-aramidag. A senyorita ak dito abalay. Tutupaksan day nga anak mo. Malabay-bay amawn. Gagangay iti anak Concern iti amana. No pagpilyan ka, Cardo. Asino kada kami iti anak mo, ti pilyam. Kat si ka siyempre, ta si kakat nga ron di asawak. Rumbang lang, tano saan? Panawan ka adagusan. No panawan ka, agsangit ka? Uwin, Ay, ayatin ka unay, perleng. Amom reta, no panawan nak. Nasaysaya at laat tumangad akaw no ti barsa nga. Mari Perleng, intayo ag nightlife. Agpaiso, kaano mare? Inton rabiin kadwata dagiti friends ko. Ay sige man, tamaburyungak nga agigan dito'y balay. Ngampalubusan na ka nga tadya asawam. Wan, apikit din asaan. Palubusan nakday chay. Awan ti saan kin nila kay kumare. Wan amin. Sa bagay mo't kit di nasingpag ngamin nila kay mo Perleng. Ay wan iso nga rod akinayat ko. Ta sobra ti kinasingpet na. Uray bugbog kawak. Nasingpet lata kanyak. Natulnog kanyak day jay mare. Nabartek ka mat perleng. Kaat agreklamo ka. Di mo kaya't ngagparte ka. Labaran nak ket dila kay. Labaran nak tapno mausawan na. Darasama. Wan, mabit lang perleng. Perleng, sumurot ka kada kamay. Intay makipalot. Ijay. Ijay ka bang ibang abarangay. Agbalon kay ti kwartam. Awan mo't manok ko. Ay, awan problema. Basta da kwartam. Sige nga road. Urayan dak. Tainak agdawat iti kwartakin nila kay ko. Ala nga rod, darasem. Tanumalpas tayo ijay. Agdiritso tayong agdisco. Nay, ada ka mat dito'y paradaan perleng. Ayan tinapasadaam. Apay, bakit? Kasapulak ti kwarta. Iso nga umay ko alaan. Pangusaram iti kwarta, bakit? Adda na patig agatangek. Ala, yawat munta na pasadaam tani, agdardarasak. Papanam ka di manay. Adda mapan ko gatangan agamit ijay balay.
Darasam tanay, ang mga no agseran ti pagkatanga. Kurang ko tininom ko. Agawid tayon tarabein, perleng. Ang mga nururayan na kanya sawam. Naimbaglakan niyak ta sa anak nga agawid ita. Awan problema iti asawa. Tanasing day jay. Man nakaawa. Manipod nagdan na kami. Jak pa'y naputan ngayon tanak. Ay ayatan day jay. Itad na amin nakasapulak. Oray marabi anak nga agawid. Di na kong tanday jay. Labaran nakpaikit di nakasingsing pod nga raw. Iswasyat kit di. Tatang, di yung man panuynuyan ti madi nga aramid di asawa yo. Awan lang arod aramidan na, nagbisyo pa'y laang. Bakbakitanan ngam kanayon amarabyan. Kanayon nga agpuyat. Kasanon nagsakit. Di da kayo mo lang ti mapasubo amang ipaagas kan kwa na. Pagpalpalabasan na lang iti oras day jay, anak ko. Bisyo na day jayan. Kandamag ko, amakipalpalot kanupay. Nagkunamay, awan met manok na. Kasano ko maamakipalaw? Kadagiti kakadwa na ado ti tarakanda. Kitaan nyo atanay, ang mga ibusan na ti kwartayo iti bisyo na. Bagbagaan nyo di asawa yo, tatang. Parbangon ay, apay nga itakalangas sumangpart perleng. Oray tawan mo't dakas ngar aramida, Cardo. Nan pastrakan na kiiti tagpunlusak. Rumwarak mo't laeng. Papanaman ay. Adda outing mi kadagiti ko kumare. Anya, kanayon laakastan. Jak amano sa dino ti papanam. No talaga mo't lang ay ayaten na, maawatan na. Kan baybay anak man iti kayat ko nga arabidan. Laglagi pam, nagkari ka iti kanya. Ano aklunan ka? Di naktupaldaangan. Itad mo amin na pagragsaka, Cardo. Iso abaybay anak, tapno awan ti rumso arire iti nagbaetan ta, Cardo. Ala, mangan kayo laang. Ado tinaluto, tatang. Pasensya ka na nakaw. Mabisinak ngamin una yan. Agsaraaw ti tiyan kaw. Apay, awan man nandiya asawa yon. Napan man nagbulak-bulan. Wan nga ron anak kaw. Kunak nga agluto ngam awan mo't gayam bagasmain. Anya, inal daw nga agpasada kayo, awang bagasyo. Tiamok akat kimatang ni nanang mo. Saan mo't gayam? Pati masida, awan. Ultimo asukar ken kape, awan. Ay, daytan ti ibagbagak kada kayo. Kunak mangamin adiyo ikan iti kwarta tapag bisyo na laang. Apaan nakmet nga raw no jak ikan. Kumabil pa'y. Bugkawan nak. Kababain ka nagiti karuba. Iso nga itad kulatan no ko Ala, mangangkay nga rodan. Kaasi kay mo, tatang. Adda akon dito'y sango tiri daw ti balay mi. Tuktuk akon. Akuray ka. Nakapadlak mo. Anya dagito'y nagdadakkel abag kan karton dito'y ayan tiri daw. Ne, kawas ko mo dagito'y. Apay nga da dito'y dagito'y. Ay nagloko day di akarton. Iso nga tatinangirwar ka dagitaw. Nanet, adda ni tatang mo dito'y balayaw. Apay, anyat masapulyo ka ni tatang, nana. Ay kwa, impadlak na nga mintiri daw ti balay mi. Kat nairwar dagiti kawas ko. Apay, di yung maawatan ti kasdya nga inaramid ti amak, nana. Kaya tasawan day ta, papanawan na kayon. Pumanaw kayon ijibalay na. Tadinan kaya ti kaaddayo jay. Pangaasim, anta kasaritak ni tatang mo balasang ko. Pangaasim. Padasot nga ayaban no kaya't na ti makisarita kada kayo.
Ngam no di na kayat, di yung mabali na pilitan. Uwan balasan ko. Lukatam jay balay ta ata agawid tan. Apay nga inruar mo dagiti kawas ko. Suray, perleng, nga manjakaon. Jak kayatan ti maan-andar. Ha? Ay agbalbaliw akon karto. Promise, di kan anderan. Basta manjakaon. Di nakpilitan, tatalaga ang manjakaon. Aglalaki akman no di ka sumurot kanya. Aramidam ti kayat mau. Oray pagtutuunam dagita lalaki mitibiyag mau. Makamu ka. Mayat kit day tasublatan damot ti stress ko ken ka. Ha? Agul uli makaklaang perlay. Ngam iti ununag kaw. Mapunpunwa na kaon. Jakon kayat akaden na tinagar ng asawa. Namannog akaon. Iswa pumanaw ka. Tulungan dakman ang mga yayo kinitatang yo anak ko. Di nakmut kayatan. Di yu ipilit ti bagiyo no talaga adi na kayon kayat nanang. Awatin nyo at igasat yu. Tanatangken mo't ngamin ti ulo yu. Anak ko. Agnaid kayo manin dito'y balay. Ngam pumanaw kami mutten. Lumasin kamin iti pagnaidan nanang. Addan basit abalay mi nga impatakder nila kay ko. Iso nga agmay-may sa kayon dito'y balay. Tiamok ni Cardon ti kasisingputan nga asawa dito'y lubong nga urean niya tararamidak kat maawatan nak tulata ngam nagbiduta. Jak impagarop nga iti ununag na makaungungot mat gaya man kanya. Iso nga di napunwan sininaan nakon. Naminadon a pinadas ko ngay ayo ngam talaga adi nakon kayat. Inawat ko nga rod tigasat ko katitag may sakon diti balay ko kat inidjakon dagiti bisyok tabakot akon. Nakapsot akon. Alakastan, tigayam mo, perling. Ala gagayam ditan tinagpatinggaan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para iti script kaniti drama tigayam yo, Jenna Almoite. Salamat kada kayo amin, ni Apo Diyos timang tarabay kan mang bendisyon, iti tonggal maysa.